Shisile kaQotheleni yaseBhiyoni kalozithakala nqabane. Amale mahlele sikwahlanda kamlumbi ngani sibonile leso sikhuni. Uthi sakathi jikijele kangwane samlandzele etinyaweni. Kwasha iNingizimu Afrika yonkana. Kwayekothuka sigodlo kaZulu. Kwakhangele mankengane kwakhetha omthandayo. Kwayekothuka emaNdebele nemaXhosa. Mswati usimanga. Ingani ulidvwala limhlophe likusheleleti. Lona kalisote lanyathela amahalinyane. Mswati ngiphicile. Ngisho ngale ngoletsheni kababe kangwane kamhlolohla. Ingani ihlelo lugodvweni tayihleka tinyoni. Tayihleka netekamabhela kalanga. Mswati usimanga. Emakhosikati bantfu benkosi lo bekangumangameli webutona President Khama Ndvunankulu emabandla kweluleka Khulu lijaji lelikhulu isekela landvunankulu tindvuna tembuso bacondzisi nemalunga onke ephalamende labamele emave kuleli lababuya ngaphandle timenywa letibalulekile nani nonke bekunene labamele emabutfo onke labuya ngaphandle lobuke emabutfo lapha kitsi na nabo bonke bosomaqhuzu nani nonke masoja sinivusela kakhulu masoja. Your Majesty, the Indlovukazi, Emakhosikati, Your Royal Highnesses, the former President of the Republic of Botswana, President Khama, in our midst today, the Prime Minister, councillors, chiefs, the Chief Justice, Deputy Prime Minister, Cabinet Ministers, presiding officers and members of both houses of parliament, members of the diplomatic corps, the defense attaches present here today, the regional administrator for the Manzini region, the UAEDF officers and other ranks, distinguished guests, ladies and gentlemen, I greet you all here at Bethany. Masocha namuhla silapha eNokwane langeni lenu masocha njoba namuhla lilanga lemasocha lekubuthwa kwemasocha kaNgwane njoba namuhla nishihlanganisa emashumi lasihlanu solo nabuthwa masocha. Today, soldiers, it's such a delight for me to be here on the occasion where we celebrate 50 years of your existence as a military in the Kingdom of Eswatini. Kanti njalo futhi uphindze kube lilanga njengoba nanga emabutfo lebekabuthwa namuhla alapha asavele nanawo atawuphothulwa ngalokuphelele emthethweni emasotsha. Today also gives us the opportunity to officiate the passing out parade of the recruits that are before us here today, who will be officially blessed under my hand today. Ngingasho masotsha ukuthi manyenti imikhosi lenjengalena la khona besiye side sito busisa lelanga siphindze sibone ukuthi namuhla niyaphothulwa. Ngingasho ukuthi nine nibe nenhlanhla ngoba kuleli langa namuhla asisiso sodvwana naNkulunkulu ulamkhatsisini wethu njengoba nali litulu linibusisa nanalo linibhabhatisa masotsha. Soldiers, I must say, we had had past events and ceremonies of this nature. But it has never happened as we have witnessed today that we are indeed not alone. The Almighty God is here present, signified by the presence of the abundance of rain today. Langeni lenjena siyajabula kubona sive siphelele nabo bonke labatawubuka bonke tihlobo tabo njengoba namhlanje lapha labanye bayaphothulwa sive siphelele nine bekunene sijabula ke sithi sithatha lelitfuba lekunemukela nonke kulelanga la namuhla lemasotsha bekunene. We are delighted in seeing the nation gathered in throngs as represented here today. I am aware that families, relatives, and friends of those that are passing out today are. Welcoming you all to this great occasion here today. Bekunene satha nelitfuba nekubungela nabo bonke lababuya ngaphandle kulele lakithi labafaka ekhatsi ngamele weBotswana nawo onke lama military defense attaches lakhona nabo bonke lababuya ngaphandle labatihlobo telive kuba lapha emkhatsisini wethu kulelanga lanamuhla sithi abativele bemukelekile bekunene. My special welcome goes to our friends who have come without our borders to join us. Leading is His Excellency, the former President of Botswana, who is here together with us today, and the military defense attaches and all our kind friends who have come to join us. May you all feel welcome in our midst today. Simukela kakhulu naye lobeka ngumangameli Khama aphindze abe ngu-general ngoba former President Khama asengu-general nabo General Fisher eBotswana basebenza umsebenzi lomuhle lapha kithi kaNgwane ekubambiseni live ukuthi i-UEDF ibambisene ne-army yaseBotswana bakhe budlelwane lobusetulu bakhe ema cooperations bakhe ama trainings. Namuhla ke siyajabula ukuthi Khama longulomunye naye beka ngu-general kuleso sikhathi angakabi ngumengameli linyenti lichaza ladlalile embuthweni wemasotsha masotsha. I do take special recognition of the former president and former general in the army in Botswana. I recognize his contribution in the relationships that have been forged together with the Umbutho Eswatini Defense Force and the Botswana Army. He has played a pivotal role alongside General Fisher in the times past in the military trainings and cooperation that have been benefited in the nation in the years past. We thank you, sir, for all your contribution. And here today, you are here to witness these army that you have been supporting all these years in your previous vocation. Masotsha siyajabula ukuthi namuhla njengoba ngishilo ukuthi lilanga lenu namuhla live lonke lakaNgwane lilapha masotsha nitonibonga nitonikhuthata nekunifaka umdlandla emsebentini wonke wobusotsha lenwendile ukuthi niwenda ngekwethembeka njengoba nithatha tifungo niye nisho kanjalo nakungesajiswa nangekumela liqiniso ukuthi nembala nelive nali. Lilapha litondvumisa masotsha kuyo yonke imisebenzi leniyentako. Today, soldiers, the nation is gathered here to inspire courage and hope in you for the good work that you do. As you are gathered here, it is typically evidence of all your good work that you continue to do in the nation. Hence, the nation is gathered here today to pass its accolades and support to you for all the good work that you do in the nation. Masotsha, lo mkhosi lona bosokadze wa ungasendeki njoba bekubonala kwewe ukuthi nangisungasendeki bengisholo lokho ukuthi ibe mbili njoba boba khona lo mkhosi wemasotsha, but bese kude lo mkhosi ukuthi kuphothule masotsha esigabeni sokuthi njoba live iAfrika nemhlaba wonke jikelele bosolo uhlaselwe ngileli bhubhane le COVID 19 lesibonga ukuthi namuhla sesikhulumela ukuthi yinto yayitolo leyo masotsha. Soldiers, it's been a while since we have had celebrations of such a nature or occasions of such a nature, regardless of the fact that we have had COVID also in our midst, which has also prevented us from gathering in such a manner. Yes, it has not also been possible to have a double celebration, having the pass out parade on also our Army Day. But here today, we are gathered for our great double celebration, and COVID is a thing of the past. Masotsha, njoba namuhla ningaka niphothulwa, siyanidvumisa masotsha ukuthi akubonakali ukuthi kube kwaba nesikhala emkhatsisini la khona bese kungendiwa khona ema recruitment, solo kuyabonakala ukuthi standard solo nisibambile lelesibhekekile ukuthi sibe kanjalo sikumaintain professionalism, i-discipline ne-fitness. Ngilokuhle lokho kakhulu masotsha sikubona embi kwenu nikudisplaya njengoba benikudisplaya njengoba benitfola lapha embi kwethu masotsha. Soldiers, I'm glad that the gap that has been created over the years is not even evident to our eyes. Because as we saw here, we have witnessed that indeed the sophistication and military trainings that has been known of the Umbutho Eswatini Defense Force is indeed alive. The zeal and splendid performance performed by you here today goes to show that the discipline and fitness of a soldier has been thrust upon you as soldiers, and the kingdom is proud of you. Masotsha, singanidvumisa kakhulu njoba nani nifike emasotsheni ninenibasha beningati bulukhuni bemasotsha ukuthi kuba lisotsha kuyinto lenjani, kepha ke naku nikhonile kuphumelela njoba benilandziwe lemiphakathini etinkundleni kilo lonke live lakangwane kwabonakala ukuthi labo lababonale ukuthi bana kumenyetwa usuyezwa nalo tivako naphumele ebaleni naku namuhla umsebenzi wenu uyabonakala masotsha niyabonakala nekuthi nimasotsha sibili masotsha. I also applaud you soldiers here today because at the time and instance of your recruitment exercises from the various tinkhundlas and imiphakatsi all over the country, you did not know the experience that you were going to go through. in the vigorous and demanding military training that you have gone through. Here you stand today as a product of these vigorous and demanding military training that you have successfully completed here today. Masocha soshilo nalonibukile lapha lo nibukile njoba nginiketa amashikilisane naye uyabika ukuthi awu niphekiwe nivuthiwe senilungele ukuthi awu seningaya eveni lonke no njoba umsebenzi webusotsha unibita ukuthi sale ni mikiswa lena niyokwati kusebenta khona masotsha. Soldiers, as I had given you your commander in Mashikilisane, he has reported to me that you have been well cooked and you are ready for your assignment wherever you may be deployed. Sithi ke asithathe lithuba nekudumisa nabo laba lebebanifundzisa busotsha ama instructors enu ngemsebenzi wabo lomuhle ngoba kuyabonakalisa ukuthi umsebenzi labawendile bowumuhle kakhulu njoba kubonakele nanento ayi display lapha kubona ngoba ubona umuntu nakafolako ukuthi lisotsha mbamba yini noma siyayengwa kepha ke emehlo asiconvincile ukuthi ndingemasotsha sibili masotsha. I indeed applaud you soldiers because I have witnessed with my very own eyes that indeed you are courageous and military people who are befitting to be called soldiers, because I have seen the discipline and the military training that you have received is also evident in you in all the wonderful displays that you have given us here today. Masotsha nyalo ke nanihamba njengoba senitawuhamba niye ngema battalions lapho nitawu deploywa khona nawukhanza lamanye masotsha embili lebeka asolo ayibambile nawo lokuyawubonakaliswa ukuthi nani noma nifika ngoba kusotsha kube solokufundwa ngesikhathi sonke kude lapho ungafika ukuthi hawu sengifundzile ngebusotsha sengigagazele esikhathini sonke ubufunza nalembili la nitawu deploya khona kuma battalions nawufike nikhanza labasembi kwenu nawutinika lithuba lokuthi nihlale nabo phansi nifunze ngebusotsha ngoba nyalo ke nitawube seniku action kungasiko sekuthi nise training masotsha. Soldiers says you are about to be dispatched here and passed out to the various camps all over the country. You are going to find soldiers who have been there before you. I charge you to learn from those that are for you who have been in the practice longer than you. A soldier is a good soldier by putting into practice his learning capabilities, learning from those that have been actively engaged in the various assignments across the country. I therefore charge you, learn from them and portray being a good, disciplined soldier. Masotsha kumcoka ke nifika embili ukuthi nanisebenta nalabo lento abakhanza nibe team spirit i team spirit ihambe embili ngoba i mistake leningayenda kuba netinkinga letivelako khona lapho so ngeke sikhone kumukela into yenzabe ukuthi kube nema mistakes emsebenzini leniwendako lokumcoka kwekuthi nakhe luhlelo nilwakhe kahle nanihleli kanye nalabo labanye lentaba enihleli nabo kuma battalions so kumcoka lo ukuthi nitholisise kahle naniphuma niphume nihambe nosebenza kanye nisebenza umsebenzi webusotsha ngesigaba lesifanele emasotsha. Because the work of a soldier involves working as a team. In the military, mistakes are not acceptable. Therefore, I shall not expect mistakes from you, which are as a result of not working alongside in harmony as a team. Therefore, I charge you, soldiers, join those that are for you and work together for the promotion of the good work of the military. Masocha nalokumqoka le kufanele nikwati ukuthi nine nibasha niyawusebenza nesive na niyawusebenza nesive ke sive ngeke sibone ukuthi lona usathanza kuphothulwa noma lona kade wafika sive nasinibona nifake uniform siyabe sibona lisoja lokusho ukuthi ke sive nangabe kukhona lusito labalidingako lapho nifanele nibasite khona nibabambise khona nawuvele nithathe umsebenzi ngesigaba lesifanele ngaphandle kwekuthi awu mina ngisafika ngisele recruit ukuthi nase ningenile nje njengoba seningenile senawusebenza nawusebenza nalabo lenibakhanzile futhi nasenisebenza nesive nawusebenza kubonakala ukuthi sekwengcile ukuthi senima recruit nawubonakala ukuthi kade nefika emsebenzini masoja. To you soldiers, especially to you that are being passed out here today, I want you to know that as you conduct your important duties, amongst which is working with the nation and public at large, the public does not know that one that is in uniform is a newly recruited soldier or a recently passed out soldier. When the nation sees the uniform, sees a qualified soldier who is capable of exerting and doing the works that a soldier is supposed to do. I therefore charge you to learn quickly and be exemplary in doing the good work of a soldier so that the nation may gain confidence in the uniform that you bear. Masocha lokumqoka ukuthi sive sihlale sive sijabulile nasibone masocha lokusho ukuthi esikhatsini sonke yonke imisebenzi lenendako ukuthi emasocha athole tindlela ukuthi afinyelela njani esiveni akwati ukuthi nalabo kumbe lebecabanga ukuthi kumbe emasocha anjani abawunge ukuthi basondzele bathi ukuthi emasocha akasiwo titse emasocha akhona ekuvikela live sive impahla konke lokukhona laveni ukuthi kudwe lokuphathamisa lokho emasocha. Soldiers, as you go out to work, know that the nation is there also, and you must also be there for the nation. The nation must see you actively involved in working to harness and bring them closer to love the military. The military is for the people of the kingdom. It is for that reason that you as soldiers must do your good work in touching the lives of Emaswati so that they may appreciate and continue to support the good work that you do as you reach out to the nation. Masocha esikhatsini sonke ke nanisebentako kumqoka ukuthi na usebenta iflexibility ibe khona na ubona simo ngoba na ulisoja usheshe ucabange ubuka netindlela nekuthi ungaphuma njani ku situation lokiyo uphume futhi uphume konke solokukahle masoja ukuthi ngito tintfo leto letibhekekile ukuthi naniphuma na usebenza nesive nembala tibonakale leto masoja. Soldiers, as you go to work with the nation, You must be at all times flexible people who are able to mingle and change and adapt to the occasion that demands of you. So as you go out to work with the nation, be found to be flexible at all times and be ready in season and out of season. Masocha nathi ke ukuthi na ulisocha uba lisocha 24 hour 7 lokusho ukuthi kude isikhathi la khona ungasilo lisocha khona. Senibonile namuhla liyana kuyashisa kumakhata kunjani nine nawe solo nimasotsha njengoba namhlanje naku sekukhombisile ukuthi liyana naku nisesikweleni kube bekungasiwe masotsha ngakuthiwa awu asesimele litulu sitawubuye sibuye sitobukela kepha ke nine ngalothi umsebenzi wenu unibita isikhathi sonke ngiyo ke imfundiso yenu lena ukuthi umsebenzi wenu u24 hour 7 ni ku uniform anikho ku uniform nisemsebenzini masotsha. Soldiers, you must know that you are a soldier 24 hours, 7 days a week. There is no day where you are never a soldier. The weather of today has actually displayed to all people of the world that a soldier is made out of another fiber. The rains were there, the sun may come, difficulties may be there, but a soldier must always be found a soldier regardless of the situation. If you were civils, today we would have said, because of the rain, move out a bit and come back later. But because you are a soldier, you were able to withstand every adverse situation that you face. This is the spirit, soldiers, that you must display in all your vocation as a soldier, knowing you are a soldier 24/7 and you are a soldier forever. Masotsha niyawusebenta nani nibe nithandazela njoba nelive laphakamisa haleluya masotsha nani sanibona ukuthi te eminyakeni le engqile nanenta inangu namphakamisa haleluya kwabonakalisa ukuthi haleluya njengoba sisuke siphakamisa uNkulunkulu kuko konke lesikwendako nasihamba sinaNkulunkulu sinemazulu kude lokuyawusihlula siyawuvama kuphumelela ngesikhathi sonke lokukuhle lokho ukuthi nembala nani nje njengoba niphuma ngumthandazo wodwa ukuthi emsebenzini leniyawenda ahambe abe nani uNkulunkulu atoniguide esikhathini sonke nemadlodi masotsha. Soldiers, as you are passing out here today, I hope you are praying for yourselves in as much as we are praying for you. You might be aware that as a nation, we have lifted up hallelujah in the kingdom. In one of your military drills, I have seen you also display the great hallelujah. It is for that reason that you as soldiers must know that if God is on our side, we shall never fail. Therefore, as soldiers, keep up your spirit also with God, knowing that God and our ancestors will always be there to guide and lead you. Masotsha lokumcoka nisahamba kwathi ukuthi lela ndaba khona imisebenzi yonke leniyawuyenda nikwende ngeliciniso nangekwethembeka niqwaye emanga nebuqili ngoba into letinjalo akuvami umuntu kumenta aphumelele umuntu ufuna ahlale angilona bekanguye kusukela itolo noma ungathi uyafika nganini nanini umkhanze solo anjalo. Umuntu lolicili igojwa akasiyo umuntu lokahle kakhulu. So siyathemba ke masoja ukuthi kuhlala ni shayinise le lembeji leniyigabile lapha, uhlala emaqinisweni, nihlala nangekuthembeka nangekutimisela emsebentini masoja. Soldiers, as you go out today, I expect nothing from you but being honest and trustworthy and disciplined as a soldier. The badge that you wear is a badge of honor. It is a badge that you must always know that it is an expectation from you to avoid any malicious practice or evil, devious ways which may take you out of your cause as a soldier. I therefore charge you, soldiers, be found always trustworthy, be found honest, be found diligent in all your work as a soldier, wherever you may be deployed, so that you may do the work of a good soldier. Masocha, njoba nijoyina masocha lamanye nawo lasebentile, siyawadumisa kakhulu ngoba live linekuthula, njengoba nemnotho uzusimame, usimama ngokuthi masocha khona a maintain law and order eveni. Siyadumisa ke lokho kakhulu masocha ekuseni, njengoba nembala nasithatha sifungo solo live nilibambile, njengoba ni benze solo niyisebenta indzaba masocha. I must commend you, soldiers, for the peace and tranquility that we enjoy in the kingdom. As we all know that for business to thrive, we do need peace in the kingdom. And we have seen you in your various vocations where you have also maintained law and order. This is highly commendable, soldiers, and you must keep this good spirit of keeping peace in the nation. Lesikudumisako masocha ukuthi kiko konke kuma conducts la bendi conductor khona, i professionalism benibeka embili. Bekungaba khona lomunye lobeka ngafaka imiqondo yokuba malicious, keja ke ngebusocha linifundise kubona ukuthi busocha lokungiko ku maintain i discipline nekubamba sigaba sebusocha, nibe professional. Lokho nikwentile masocha kubonakele kakhulu. Siyanikhuthata kakhulu ukuthi lama trainings laniketa ema skills ukuthi noma ngani performa yiphi situations, nikhone kuyenda ngesigaba lesifanele. Nifanele niqhubeke nawo, niwabambe masocha, ngoba nasi nesimo selive siyabonakala sihle, live lakhile, live litawukhula ngemnotho nangenhlala kahle masocha. Soldiers, your work has actually been evident in the nation as you have been conducting yourselves very well in high proficiency and discipline as you do the work of a soldier. Maybe some of you would have met malicious advice from other quarters, but you have avoided such and maintained your loyalty and your discipline as a soldier. This is highly commendable, soldiers. Continue doing your work professionally, ethically, and lifting up the highest standards of international practice in your duties as a soldier. Masocha, nembala sithumisa wonke umsebenzi nesikhatsini la kubonakalisa khona ukuthi nihlangane nalamanye amabutho nakusetshenzwa live, nibambisene ngemoya lomuhle, nabambisana, umsebenzi wasebenteka kahle kakhulu. Loyo moya we cooperation lekhona emkhatsisini wemabutho. Njoba kunemasotsha, kunemaphoyisa, kune correctional services, niye nihlangane ngalesinye isikhathi nisebenze kanye kanye. Kuyadumiseka ukuthi emsebentini yonke leniyendako niye nisebenze kahle ngaphandle kwekube selomunye wentela lomunye phansi, ukuthi ngiwona indlela, ngoba nanigathe live labukuswana kude longathi ayedwana athi ngidawenda ngcono mina, naloyo ngilapho ufanele abambe khona live litoze lisimame liqine, masotsha. Soldiers, I want to commend you for your participation in the joint security operations that are conducted from time to time in the kingdom. I have seen your contribution whilst working alongside the Royal Eswatini Police Service and the Correctional Services. Your contribution has been seen to be great indeed, because no one eye can bring out the best wisdom in ensuring the peace and tranquility of this nation. I therefore applaud your contribution at every time when you work cooperatively with the other security forces in maintaining law and order in the kingdom. Masotsha, siyati ukuthi ngalesinye isikhathi nanisebenza umsebenzi wemasotsha umadima nje, njengoba nembala nifanele nikhumbule lo msebenzi ukuthi nanisebenza umsebenzi wemasotsha unebungoti unalokwa. Ngiko nje esikhatsini sonke kufuneka nisebenze ke ngekucophelela lokusetulu. Sibonile ke nani sasebenta kuleminye imisebenzi, labanye bathole tingoti, balimale, labanye kube njani. Kuyabonakala ukuthi awu, tintfo letinye tiye vele tehlakalo. Sesithi ke kulabo labehlelwa tehlakalo, ngaba nguletinjani, kini masotsha, imithandazo nemicabango ikanye kanye nani kuleso simo lani khona khona, ukuthi siyathemba ukuthi uNkulunkulu uyawunibusisa kuleso simo, masotsha. Soldiers, the work of a soldier goes alongside danger. And the work of a soldier can put a soldier in difficult situations. We have witnessed in previous times that the soldier has met difficulties, and some have been actually involved in difficult situations where they've possibly even lost their lives. Our prayers and our hearts goes to them and their families for all the hardships that the soldier goes through. We therefore pray for you as soldiers to continue doing the good work of a soldier amidst difficulties. Masotsha, nalokuhle siyabonga ngoba i-cooperation yemasotsha nemibutho yemhlaba la Africa, ngesheya kwetilwandle, ngete ngabe solongibala ngemagama, inkulu kakhulu masotsha. Kushiyelana ligwayi, kuyabonakala ukuthi kungiko lokungiko sisebenza nabo SADC, ne-African Union, nabo mhlabhlangene, nalamanye ama organizations lakhona emhlabeni lakhiwe ngumhlabhlangene, laluphiko lamhlabhlangene. Lokhu kuya kwenta emabutho angakithi ukuthi achubeke athole lwati nalengesheya nalena emaveni nala Africa, lekushiyelana ligwalo ukuthi kuqhubeka ku maintain abusotsha kulesikhathi sanamuhla, ngoba sesikhuluma ukuthi kufuna kube nemasotsha emillennium, emasotsha latawuthi nakatenda tintfo atende ngemillennium standard, ukuthi ke konke lokho siyakudumisa ukuthi kukhona niyakusebenta, niyabambisana nalamanye emave kuleso sigaba masotsha. I also applaud you soldiers. for the cooperative spirit that you always exhibit as you work alongside other agencies of the world and nations, international countries outside of the kingdom, whom we always join in to learn. This is highly commendable to you soldiers that from time to time you continue to learn and upskill yourselves in the various vocations that you hold. Some of these multilateral organizations involve the SADC, AU, United Nations, and the agencies of the United Nations where you have involved yourselves and thereby gaining much needed skills to come and improve our kingdom. This we applaud and thank you for that contribution. Masocha siyadumisa ngiye ngithole nembiko ukuthi masocha kithi la deploywe as part of ama peacekeeping le emhlabeni wonkana kusukela la eAfrica noma kumbe ngamhlabuhlangene kuyevakala kwe ukuthi i-performance yenu isetulu kakhulu masocha emabandla ayajabula kulapho kusetshenzwa khona ngediscipline leniyimaintainile lena lakithi siyibona sithi ke konke lokho kuhle kakhulu ndinto lekufanele nichubeke nato nibambe niphakamise lizinga masoja. Soldiers, I am glad that at all times I get positive reports concerning your participation in the peacekeeping missions, be it in the African Union, in the SADC or United Nations, wherever you are involved. I do hear that you always exceptionally outstand, you are always exceptionally outstanding in your performances in the various assignments. This is such applaudable, so you must continue doing such good works, representing the kingdom very well. Masocha nesive naso siye sifike singibikele ngekubonga umsebenzi lenwendako ngoba nangabe kunelisito lelidzingako ukuthi silithole kungaba ukuthi impahla yabo nababona impahla yabo kufuneka kuba sekufuna kuba nemonakalo nabanibikela masoja nisukumele etulo nihambe nosebenza nalabanye lokhanza ukuthi kumbe bachamuka banemikhuhlane banjani kuleti bhedlela leti madudane nalentakhile nakhona niyabangenisa bathole lisito lokungiyo nembala ngoba umsebenzi wobusoja kunakelela sive kwekuthi sive sinenhlala kahle lenhle tonke leto tinto letinhle siyadidvumisa ekakhulu chubekani nato masoja. Soldiers, the nation also does report to me of your acts of goodwill in the nation. They do inform me how you have touched the lives of those that are needy in the various communities. In the times of disaster, you are also available to help the nation. You have also gone an extra mile opening up your various clinics in the communities to bring health services closer to the people. This is indeed applaudable, soldiers, where you are seen to be extending a good hand to the nation and to all those that look up to you for help and assistance whenever they need. Masocha kunyenti lesingakudvumisa imisebenzi yenu lemihle leniyendako sesisale sicela uNkulunkulu nalabalele bawusibongela ngiko konke kusinamuhla nalesingakakusho kunga ayingeke ukuthi asikakusho ngoba kubonakala yini iminyenti imisebenzi lesingayibala yenu lemihle yonke siyayidumisa kungako silapha sidonikhuthatha nokunifaka emandla kakhulu emasoja. Soldiers, we may take the whole day in commending and applauding the good work that you do as soldiers in the kingdom. The works that you have done, some we have not even made mention of here today, not because they are so trivial, but you have done so great and wonderful works in the kingdom, which with our mouths we cannot say much, but only leave it to Almighty God and our ancestors to thank you on our behalf for the good work that you do as soldiers in the kingdom. Masocha satha lelitfuba lekubonga netetfulo tonke lesentethulile kulelanga lanamuhla nato sithi siyabonga uNkulunkulu anibusise masocha. I do take this opportunity, soldiers, in thanking you for all the gifts that have been given to us here today. Masocha siyati nekwekuthi inhlala kahle masocha imqoka namuhla kuniketa dvolocina wekuthi tonke tinhlelo temasocha njengoba konke lekwentekako kufuneka kubonalise ukuthi kungena kahle kuma plannings kutoze kukhonakale kwendeke. Namuhla siniketa dvolocina kwekuthi kiwo onke ema plans nema programs labonalisa ukuthi atawuchubeka aliphakamise lizinga lemasotsha libe setulu libe sesigabeni esifanele live liyawuchubeka linisekela ngalokufanele ukuthi kwendeke lokho masotsha. Soldiers, we are here to also let you know that your welfare is our own. Your welfare belongs to the nation. That is why the nation is here today to inspire courage and hope to you that all your issues and programs of welfare are in our hearts and they shall always be supported so that the life of the soldier may continue being the one that we look up and the one that we desire. Masotsha kungako nje live leSwatini libonile kufanele ukuthi awemasotsha akithi akube khona ukuthi nakubonalisa ukuthi kube netehlakalo ngoba nanawo abantu nakavelelwe etehlakalo kukwati ukuthi labo badihlobo tabo bakwati ukuthola noma kubonakale ukuthi bamiswa njani noma lelo sotsha nangabe kumbe libe seliyakhinyabeteke alisakhoni kuba nemandla lafanele lithole leso sengcembetelo masotsha konke lokho solo ngiyo imtamo yekwenta sigaba sebusotsha ukuthi sibe ngcono kuletinye tintfo letentiwako letentela impilo yemasotsha sibe ngcono masotsha. It is for that reason, soldiers, that the nation has seen it fit to introduce the workmen's compensation and including soldiers as well. This is to enhance and help where any one of you has met a difficult situation so that compensation relevant to that disaster might be met out to that particular soldier. It is all in line with bettering the welfare of the soldier. Masotsha njoba nembala uyukhanze ukuthi nakusemasosheni njoba sekuba newe ukuthi ubalisotsha uze ufike iminyaka leyo lethite lebonalako bese kubonakala ukuthi ke bese nithola umhlala phansi uyukhanze bese kuvuleka tikhala lesedivulekile nje njengoba nje kuletinye tigaba temasotsha sekwavuleka tikhala lebetibonakalisako lokuthi leto tikhala leto setifanele tivalwe njengoba namhlanje ngitawutivala leto tikhala masotsha. Soldiers, as you know that life has to go on in your military structures, There are those that have reached retirement stage, and it becomes then obvious that I have to now close those gaps that are therein, and today presents me that opportunity to close those missing gaps. Masocha njengoba titinyenti kakhulu ngete ngatisho tonke senawukuva ngabo bomashikilisane la banibukile ngalapha kuleti letinye ndawutsatsa nathi letinye kwentele ukuthi letinye njengoba kuye kube kuhle newe ukuthi nembala eveni lonke libone ukuthi cha inkosi yanibusisa esiveni live lonke liphelele. Ngitawuqala ke ngibusise lesebataba bo brigadier General Masocha lakusho ukuthi basuka le bo colonel njengoba bebabo colonel bongana laba lengitaba busisa ukuthi basale babe bo brigadier general lokusho ukuthi amagama abo achamuka kanjena lasebatawubusiswa kulelanga lanamuhla masocha. Soldiers, I will not go into much detail on the very long list that I have, but Mashikilisane here is going to share with you the other detail. But I am only going to announce here to you the top brass so that it is all obvious to the entire kingdom that these have been blessed by the king and they are worthy of all honor in the military service. And these are the names of the brigadier generals who are now leaving their posts as colonels in the army and shall be joining the rank of brigadier general. Lamagama ke nanga masocha lengisenginiketa wona namuhla le kusukela namuhla sebatawenga kuba bo colonel sebataba bo brigadier general nguThandi Musa Dlamini. One that is leaving the rank of colonel to brigadier general is Thandumusa Dlamini. Zenzele Dlamini. Zenzele Dlamini. Mzamo Dlamini. Mzamo Dlamini. Musa Dlamini. Musa Dlamini. Zakhele Kunene. Zakhele Kunene. Raymond Ndwandwe. Raymond Ndwandwe. Nhlanhla Zwane. Nhlanhla Zwane. Madoda Mkhatshwa. Madoda Mkhatshwa. Thabo Luhlanga. Thabo Mhlanga. Luhlanga. Thabo Luhlanga. Nifanele nibe ngu9. You must be 9 in total. Where are the others? Baphelele kahle. O munye akekho lapha ulena njengoba ngishilo ukuthi emasosha kithi asebenta emaveni umsebenzi webusotsha bangu9 ngimadoda lovele angekho lapha emkhathisini wabo madoda Mkhatshwa kephana naye lela khona khona ubusisiwe. As I have earlier mentioned, they should be 9 in total, but one amongst them is Madoda, who is not here today because of military work in Ethiopia. Mani manini sesinifisela kusebenta lokuhle. Njengoba namuhla senibusisiwe kuba bo Brigadier General. I wish you well as you have been blessed as Brigadier Generals today. Cha siyabonga. Lambanye lesengitawubabusisa masoja sekutaba bo Major General. Kusho ukuthi laba nje njengoba bebabo Brigadier General njengoba kungena bo Brigadier General nyalo sekusuka ke labo lebebabo Brigadier General bavula letikhala njengoba kufuna kuhle kuvuleka tikhala bonke laba abavala tikhala akusito letinsha tikhala levele betkhona kwekuthi njengoba kuyahanjwa labanye bathathwa imikhuhlane labanye baya retire labanye kuba kanjalo sengidawungena ke kubo Major General masoja. Soldiers, I will now move to the next rank of those that are moving from the rank of Brigadier General to the rank of Major General. Worth noting is that these are not new posts in the military, but they are replacements of those that have retired and those that we have lost in the army. And today I am replacing those vacant posts in the rank of Major General, and I'm going to announce those that are being promoted here today. Lamagama ke eme kanjena masocha lesengitanibusisela bona namuhla utabangu Major General nguVusimango Dlamini. Major General Vusimango Dlamini. Jabulani Dlamini. Jabulani Dlamini. Mfana wenkosi Khumalo. Mfana wenkosi Khumalo. Moses Magongo. Moses Magongo. Michael Raft. Michael Raft. Nabo ke bo Major General abasuka kubo Brigadier General lenginibusisela bona masoja bangu 5. These are the 5 Major Generals that are promoted from Brigadier General to the rank of Major General. Ngabe bangu 5 lapha. Raft njengoba uphakamisa inyoni nyalo so vele ulungisela uphakamisa tindisa njengoba ungakhona ngakhona namuhla senibusisiwe sesithemba niyawusebenza ngekutiphatha nangekumisela umsebenzi masoja namuhla umsebenzi wekuthi nibe bo Major General sesinifisela lokuhle nisebenze kahle masoja. These are supposed to be 5 in number, but Brigadier General, who has been promoted to Major General Raft, is already preparing himself to fly, and I wish these 5 generals a good and splendid job in their new vocation. Masocha, ngiko namuhla lengitsite ngidawuta nangidonivusela, nginivusele ngako kubonga lilanga lelihle masocha, sitfokotile kutonibona nekunivusela sikhanze nemorali setulu, kuyatfokotisa kakhulu lokho masocha. Soldiers, these are the ranks that I had hoped to come and present to you today, as we have been happy to be here, seeing the high morale that you have really exhibited here today. We have been glad to be part of this great occasion here today. Masocha, namuhla njengoba inhlala yenta ukuthi emabutho onke aphiwa ligama inkosi. Njengoba nani nibuthiwe namuhla nje masocha, nifanele nibe neligama lelifanele lengidawunipha lona. Njengoba namuhla nje ninenhlanhla nitsite nanibuthwa kwakhanya kwekuthi nemasotsha ahlanganisa 50 kuba ngemasotsha, lokusho ukuthi ke neligama vele litawufanele libonakale kwekuthi nalo liba ngilelihle lihambisane nalombono noma nalo ukuthi emasotsha sabe ne-50 solo akhona even masotsha. Today, soldiers, marks the passing out parade of those that have been recruited in the nation. You have now to be named, as always, the king must name the newly passing out parade so that they must have a name befitting their status. This year, the army is 50 years of age, and you must get a name that befits your age in the military. It is for that reason that I have looked into a name that befits this great occasion and celebration of over 50 years of age in the Umbutfo Eswatini Defense Force. It is for that reason that I will give you a befitting name here today. Masotsha, njengoba nembala nakufuna.